Depuis que je suis ici, j'ai l'impression d'être dans une boîte coupée du monde. Le genre de boîte où l'on a l'impression d'être sous l'eau, sans distinguer clairement ce qu'il se passe autour. Le dehors me semble irréel. Parfois, je m'imagine le bruit et l'odeur d'une douce pluie d'été, le bruit incessant des voitures qui parcourent l'autoroute. Ici, je n'entends qu'un bruit de fond des machines qui ne s'arrêtent pas et quelques ennuyeuses conversations des infirmières. Parfois, je perçois le bruit d'un froissement que leurs habits font lorsqu'elles marchent. J'aimerais prendre l'air, sentir la morsure du vent froid sur mon visage me ferait le plus grand bien. Retourner à ma douce campagne et retrouver les criquets, les oiseaux qui chantent leur mélodie et le bruit du coq quand le soleil se lève. Toutes ces petites choses qui semblent si banales sont pourtant tellement importantes et magnifiques. J'espère bientôt retrouver la douceur des nuits d'été et la merveilleuse teinte que le soleil prend lorsqu'il se couche. Ici, je ne perçois qu'un bruit sourd, car maintenant, je n'ai plus cette liberté et privilège d'entendre la nature. Et si, et si le dehors s'invitait à l'intérieur? Et si tout ce qui nous manquait de l'extérieur s'infiltrait dans cet endroit monotone? Et si cette nature resplendissante prenait place dans cet espace calme et confortable qui ne laisse aucune place à l'imagination? Et si tout cela était possible? Et si Et si la musique faisait vibrer les étoiles? Et si l'espace était un ballet en perpétuel mouvement? Et si les étoiles faisaient des bruits de clochettes? Et si le morceau de lune était si léger? Et si il se sentait bien auprès de ce morceau de lune? Et si il jouait avec ce morceau de lune? Et bah moi j'aime bien les poissons. J'aimerais bien qu'ils viennent dans ma chambre. Parce que du coup bah je le verrai. Je voudrais mettre un aquarium dans ma chambre. À chaque fois j'essayais d'attraper les poissons mais on pouvait pas. Mais j'en ai touché.
J'aimerais prendre l'air, retrouver les criquets, les oiseaux qui chantent leur mélodie et le bruit du coq quand le soleil se lève. Toutes ces petites choses qui semblent si banales sont pourtant tellement importantes et magnifiques.